Ашьыжь асааҭ 10 ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны ашҭа. Араҟа аизара иалагеит ауаҭәара иҟоу аԥхынтәи алагер иахь амҩа иқәло Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа араионқәа рҟынтә 30-ҩык ахәыҷқәа. Раԥхьаҟа ирзыԥшуп ирхамышҭуа аԥсшьара мшқәа. Дара акырынтә ираҳахьеит ауаҭәара аӡбахә, аха уахь ицартә еиԥш, иахьа уажәраанӡа алшара рымамызт. Миранда илымоуп аишьцәеи аиҳәшьцәеи хәҩык, иреиҵбӡоу зынӡа афымза роуп илхыҵуа. Асҟаамҭа лҭаацәа дырԥырҵны хара дымцацызт. Ҳәарада, игәхьаазгалоит, аха ауаҭәҳарагьы збар сҭахуп, лҳәоит лара. Сара сцоит ауаҭәҳара, алагер ахь. Ибдыруеи ауаҭәҳара иазкны? Сара издыруеит ауаҭәҳара иазкны даараӡа ишыԥшӡоу, ишыцқьоу. Валери Агрба ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны еиҿнакаауа есышықәсатәи алагер напхгара азиуеит. Ашьха маршрутқәа бзианы издыруа ахәыҷқәа ацәаҳәа иқәыргылан абжьгарақәа риҭоит. Аԥсабара ашьха ҳанныҟәо азакәанқәа ыҟоуп. Ахымҩаԥгашьа акы ҵакык амоуп. Ахәыҷқәа аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа рыдагьы идырҵахоит ашьхаҿы рхы шымҩаԥыргаша. Џьара иахәҭам хҭыск иақәшәаргьы иҟаҵатәу деилдыркаауеит. Амца шеиқәҵаша, ухылны ақьала злыҟаҵаша, нас аӡиасқәагьы ыҟоуп, аӡиасқәа арра иаҭахыми, уигьы ҵакык амоуп, убарҭқәа зегьы ҟаҵоуп. Амашәырны ирҟәыгазаат ахәыҷқәа, ашьха ҳаҟоуп, иҳахьуа, иҟаҳҵо, ҳгәыҽаны ҳаҟазароуп. Ахәыҷқәа ауаҭәҳараҟа рцаразы ацхыраара рнаҭеит асоциалтә гаԥсеи аџьаахьчареи рфонд. Уи аиҳабы Амиран Какалиа иҳәоит ас еиԥш аусмҩаԥгатә ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Уи даараӡа ибзиоу усуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари ахәыҷқәа реизҳара, ргәабзиарагьы иадҳәало зегьы-зегьы абас иҟоуп. Аԥхьаҟа Анцәа иҳанеишьозар, иҵегьы ҳаҽҳарҭбаарц ҳҭахуп. Ҳаргьы уажәы ҿыц абра афонд анапхгараҿы аусура ҳанаршьаны абас аҳәынҭқарра иҳадырзаз адҵала инақәыршәаны, иҵегьы ирҟәымшәышәны, ирхааны, иҵегьы аԥхьаҟа иҳаӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа автобус аҿы рҭыԥқәа ааныркылеит, раԥхьа ишьҭоуп амҩахара, аха уи рацәак хьаас иркым, избанзар дара ирзыԥшуп ишьхатәылоу Аԥсны. Альбина Жьиԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.